Good morning, viewers. Apni khan sai ase Morning Digest. Dunia te notun notun bimari aro virus khan toh hodai din ula nishina ulai kena ahi ase. Etia samai whooping cough laga bimari toh wapas ahi kena bishi jaga te manu mura bi huni pai ase. China, Philippines, Czech Republic, Netherlands, US, UK aro alag kunba desh te whooping cough pra manu mura laga report kurishe. Etu infection jun laga scientific naam toh pertussis ase, etu toh early stage te detect kuribo napare aro infection pra manu bi muribole de koi kena janaishe, khas kuri kena bacha aro notun jonom hua bacha khan majute. Report hisab, etu saal China te 13 manu murishe aro 32,380 cases report kurishe aro Philippines te 54 manu mura laga record kurishe. To ahibi whooping cough to ki ase aro tai laga symptoms ki ase, bhal para sai sabo. Whooping cough to ekta highly contagious respiratory infection ase aro etu to bacterium Bordetella pertussis pra hoi. Etu bimari to bacha aro notun jonom hua bacha khan ke bishi bia pra lage aro etu pra pneumonia, seizures aro kunba to muribole bi de koi kena janaishe. Whooping cough pra upper respiratory system ke target kuri kena toxins release kuribole de aro etu pra airways to swelling hobole de. Whooping cough nahoile bi pertussis to bishi bhag runny nose, mild cough nahoile bi surdi bimar pra shuru hoi. Infection to bhari kena ja samai severe coughing fits develop hoi kena distinctive whooping sound olai. Etu coughing spells khan to bishi intense hoi kena vomiting aro exhaustion bi hobole de. Bimari thuri kena 1-2 hafta pichete hi symptoms to progress hua karan severe symptoms naula tak diagnose kuribole diktar pai koi kena experts pra janaishe. Aro etu bimari to kinaka phelai koile to infected manu khan khashi nahoile bi sneeze kura samai contagious pathogen to through respiratory droplets phelai kena jai. Bacterium to kola te airways laga lining te attach hoi kena toxins produce kura pra cilia to bia hobole de. Aro etu pra airways inflamed hobole di kena severe khashi, whooping sound aro saas lobole dukh pabo de. Health experts hisab, whooping cough pra bachi kena thakibo nimite sabse khas preventive measure to vaccination ase. Aro khashi bimari laga initial stage te antibiotics laga istemal kuribole bi suggest kurishe. Bimari to phelai kena ja rukhabo nimite khashi aro sneeze kura samai nak aro mukh bond kuribole janaishe aro etu ekla nohoi kena sabun aro pani pra hat bhal pra dhulabole koishe. Jodi whooping cough laga symptoms olai ase koile to jaldi medical attention lobole janaishe, kintu jaldi antibiotics logote diagnosis aro treatment loa pra bimari laga symptoms to komti hobole de aro phelai kena ja bi rukhai dibo koi kena janaishe.